Kæru gestir, bæði þeir sem viðstaddir eru og þeir sem horfa á okkur í beinni útsendingu. Erlendur Árnason heiti ég og ég er formaður Karlakórs Rangæinga. Ég vil byrja á því að bjóða alla hjartanlega velkomna á þessa styrktartónleika sem við erum að halda fyrir þau Konráð og Elsu. Konráð hann er félagi okkar bæði í Karlakórnum og í söngkópnum Öðlingunum. Það var einmitt á heimleið eftir söng Öðlinga við jarðarför fyrir mánuði síðan að Konráð lendir í hræðilegu bílslysi og slasast gríðarlega mikið og alvarlega. En hvað er það sem hefur einkennt samfélag okkar Íslendinga í gegnum árin ef eitthvað bjátar á? Það er að standa saman og hjálpast að. Það er einmitt það sem það kom strax upp svo hugmynd í Öðlingunum að við skildum styrkja þau með ferðasjónum okkar. Þannig er að við ætluðum að fara í árshátíð og ferðalag einmitt þessa helgi og skemmt okkur á hóteli og það var gaman í 2 daga. En við ákváðum strax að setja þetta í málefnið. Þetta vatt strax upp á sig og ákveðið var að halda styrktartónleika í samstarfi Öðlinga og Karlakórsins. Og ég vil hvetja alla sem geta til að styrkja þau Konráð og Elsu á þessum erfiðu tímum. Með því að leggja inn á reikningin sem við erum búin að auglýsa, bæði hér á Facebook og á streyminu og hérna frammi. En núna, kæru gestir, við ætlum að syngja. Það er Karlakór Rangæinga sem byrjar. Gjörðu svo vel, koma inn. Og ég ætla að kynna nýjan stjórnanda síðan í haust, kórsins Einar Þór Guðmundsson. Og undirleikari hjá okkur er engin annar en kórstjóri til 28 ára, Guðjón Halldór. Við ætlum að byrja á að syngja lag Sigfúsar Einarssonar við texta Sigurðar Sigurðarsonar Sefur sól hjá Ægi. Gjörðu svo vel. Hey
Já, ég var aðeins og fljótur að kynnin undirleikar, en þetta var ekki með undirleik. Eins og allir tók eftir. En nú ætlum við að flytja, hvað ætlum við að flytja næst, eða ekki? Já, Nótt. Já, ég er búinn að rugla þessu öllu hérna. Nóttin er Árna Thorsteinssonar og já. Stafsetning er Sigurður Rúnar Jónsson. Já, einmitt. Ég ætlaði að kynna þessi tvö, sko, en það gleymdist aðeins. Þetta kemur allt. Takk fyrir. Og þá fáum við undirleikarann, Guðjón Halldór. Nú ætlum við að taka, nú fyrir þetta allt að koma hjá mér. Já. Það er Seljadalsrósin sem er næst á dagskránni. Já, Seljadalsrósin. Það er uppáhaldslag á okkur mörgum. Gjörið þið svo vel.
Nú ætla ég að kynna 2 lög í einu, með texta. Svo ég að það sameiginlegt að þau eru útsett eftir Stefán Þorleifsson sem var með okkur í fyrra, hérna Karlakórinn. En annað lagið er Hrafninn eftir Gunnar Þórðarsson og texti eftir Kristján Djúpalæk, og síðan förum við í Vikivaka, hans Valgeirs Guðjónssonar, texti af Jóhannes úr Köllum. En þau eru eins og segir bæði útsett eftir Stefán. Gjörðu svo vel.
Jæja, ég heyrði nú í Konráð í gær, þar sem hann er komin á Reykjalund og gott hljóð í honum og húmorinn var alveg á sínum stað. Þannig að hann er á góðum vegi. En við ætlum að syngja 2 lög í viðbót og þau eru án undirleiks og það er undir svörtu dröngum sem við ætlum að segja, það er sænskt þjóðlag sem er þýtt af Þórarni Hjartarsyni og síðan kemur lokalagið okkar, það er að segja, ef við fáum ekki uppklapp, Logn og blíða eftir Bellman og texti eftir Björgvin Jörgensen. En já, byrjum á svörtu dröngum. Fjallasalnum, að rísa svörtu drangar undir þeim tónaróma hái, því einhver fiðlustrengi stillir. Fiðlari sá fjárri góður og eins og óður, hann taktir slær og þetta dregur af fólk sem dansinn þrái, því dansinn tælir það og trillir. Tónafjöldinn tekur völdin, teygist það fram á næturnar, verða dansa, viles dansa, við glóran öll í fæturna. Fiðlari sá á fögrum bala, hann felur hala og klaufir innan fata. Hatturinn geymir hornin bæði, já eðli fela fögur klæði. Einn og tveir síðan meir, ekkert verður eftir hér nema þessi fætur sem dönsuðu allar nætur fram á morgun og tralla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 . Einn og tveir síðan meir, ekkert verður eftir hér nema þessir fætur sem dönsuðu allar nætur fram á morgun og Tónafjöldinn tekur völdin, teygist það fram á næturna, verða dansa, viles dansa, við glóran öll í fæturna. Fiðlari sá á fögrum bala, hann felur hala og klaufir innan fata. Hatturinn geymir hornin bæði. Svo varist hina, viltu dansa, hei! Blíða sumarsól, signir fríðan dal og hól, allt í fjöri víðar titrar, angar blóm fyrrum kól. Fjallar ganga físir þá, ferða langa stór og smá, fjallar tindar laða lokka, löngum magnast brennur frá. Hæst upp á tinda við fagnandi förum, áfram herra, uppi skulum ná. Hæst upp á tinda við fagnandi förum, áfram herra, uppi skulum ná. Við gætum tekið 1 eða 2. Eigum að taka 2. Það er allavega orðin mín, þau eru næst á dagskránni. Lag eftir Braga Valdimar. Og við gætum hugsanlega tekið 1 í viðbót, en þú kynnir það þó bara.
allsnaginn kemur því heimi og allsnaginn ferðu burt frá þessum dauðu hlutum sem þér fannst þú hafa dregið á furt. Og
Heil og sæl og ég segi bara gleðilega hátíð. Þetta er náttúrulega hátíð okkar huga, eins og Elli var nú búin að koma mjög vel inn á og ég ætla ekki að tíunda það. En þetta var að sjálfsögðu eitt uppáhaldslagið okkar hérna og mín flaskan Fríða. Þeir eru mjög velkærir margir hér og ljúft að syngja þetta. En þetta er náttúrulega bara svona íslensk þjóðvísa og tvísöngslag, gamalt. En þannig er að í þessum kór erum við yfirleitt svartir, alveg svartir, svörtum skyrtum, svörtum fötum. En það gerðist einu sinni og kannski til marks það sko hvernig kallar eru. Að við útför í Hagakirkju, þá vorum við búin að æfa og allir samankomnir en allt í einu rétt fyrir athöfnina þá segir Konni: Andskollin, ég er í hvítri skyrtu. Ekki nokkur eina hafði tekið eftir því. Hugsið ykkur, það vantar náttúrulega kvenlega innsæi í þennan kór. En við ætlum að taka núna 2 lög í beit og það er Ætti í Hörpu fyrst. Það er hérna texti eftir Friðrik Hansen sem er Skagfirðingur eins og Gísli Sveins. Margt gott sem hefur komið þaðan og lagið er eftir Pétur Sigurðsson. Síðan er það lag eftir 2 heimamenn, Rangæinga. Það er Vorganga eða Vorganga. Annarkvort er það Vorganga eða Vorganga. Þetta er náttúrulega text eftir Jón heitinn frá Kirkjulegg og hann hafði nú mjög gaman að svona tvíræðum texta, hvort það þýddi. En lagið er eftir hann Jenna okkar, Jens Sigurðsson, í öðrum bassa. En við byrjum á Ætti í Hörpu. Vill ég gera
mig og þig. Allt nú í góðum gangi, gæfan mér við hlið. Finnst mér eins og lækinn langi að leika fossa nið. Gott þegar ganga vorsins gefur sálar frið. Lifna foldar frjótir lífsins faðma sólskinið. Æðir birtast, grundir gróa, þá gaman út að gleðjast, einn og leika sér. Leika sér með þér. Leika sér með þér. Kærar þakkir fyrir þetta. Þannig að maður er stundum að lesa, ég sá svona brandara á samfélagsmiðlunum og meðal annars að allir þessi síðustu sem hafa komið, þeir hafa allir verið konna. Þannig að húmorinn er klárlega til staðar og sá nýjasti sem ég las í morgun, hún var konna, hann er á spítalanum og það er boðið upp á ýmsan mat og það er á meðal sko af því að svona hann gengur undir náttúrulega á ýmsum lyfjum og svoleiðis og þá eru hausinn kannski aðeins ruglaður. Þá boðið upp á hvort hann vætti ekki bjóða honum upp á snitsel. Þá velt hann vöngum og sagði, hvað er það? Ég hef nú bara borðað landsel og útsel og hann báðir vondir. En nú ætlum við að taka samt 2 lög. Það eru, fyrra lagið er Ríðum Sveinarsen, það er erlent lag og textinn eftir einhvern ókunnan höfund, íslenskan samt. Jón á kirkjulag kynnti það einhvern tímann svoleiðis að nú ætluðum við að syngja ástaljóð og þá var það Ríðum Sveinarsen. En við gerum það nú ekki, það má ekki í dag, það er bannað. Og hitt lagið, seinna lagið er Þú komst í hlaðið, það er text eftir Davíð Stefánsson. Og svo er við lagi eftir einhvern Gústaf Samon eða eitthvað, hann er annarkvort finnskur eða sænskur. En við ætlum að byrja á Ríðum Sveinarsen. Ríðum Sveinarsen saman fljóðormenn, fold í flokkum enn. Brosir móti blíð, blessuð fjallahlíð, svo mæt sem mærin þýð. Yfir Arnarból, Áttardal og Hól, hunsa sest sól, sæl við Tindastól. Látum skella hófið Helluhafs og járnin þar í nótt og neistun sindri grjót. Yfir Arnarból, Áttardal og Hól, hunsa sest sól, sæl við Tindastól. Látum skella hófið Helluhafs og járnin þar í nótt og neistun sindri grjót. Húrra! Þú komst í hlaðið
Kærar þakkir. Og þá kemur undirleikarinn okkar, það er hann Einar Þór. Já. Það er allt í lagi því að nú ætlum við að syngja Skarphéðin í brennunni og það er alveg undirspilslaust. En stjórnandinn okkar, það glemdist alveg að kynna hann, það er Guðjón Halldór Óskarsson. Gefið þessum höfðingjum gott klapp. Því að þetta er náttúrulega höfuðinn á þessu öllu hjá okkur. Og svo erum svo ljónheppin að vera með svona frábæran útsendingamann úr héraði, hann Adda Gauta. Gefið þið honum gott klapp þarna. Þetta er náttúrulega. Það er engin smá mannauður að eiga í einni sveit, einu héraði. En við ætlum sem sagt að syngja hann Skarphéðin í brennunni, sem er nú eftir ljóðettin Hannes Hafstein og textin er til Helga Helgason. Síðan kemur lag eftir tvo Rangæinga. Það er Fjalladraumur og þar er textin eftir Grétar Haraldsson frá Miðey sem er hérna með okkur í salnum og lagið er eftir hann Linn Hókar Snæ Theodórsson og útsett eftir engan annan en Atla Heimir Sveinsson. Það er bara þannig. Já, við séum það ekki. Gerið þið svo vel, endilega. Buldi við brestur og brotnaði þekjan, reið niður rjáfur og rammir ásar, skall yfir eldhafið ólgandi, logandi, eldvargar runnu fram hvæsandi, sogandi. Reykurinn glóðrunginn gaus upp úr kafinu, gaflaði reitt, svo sem klettur úr hafinu. Nár var þá Njál og nár var Bergþóra. Uppu var Kári, brunninn Grímur, Höggvinn Helgi, Héðinn sló vei. Teflur við gafla og glotti við tönn. Meðan þið eru að hugsa hann Skarphéðin þarna glottandi í eldhafinu, þá gleymdi ég því náttúrulega að segja frá því að Fjalladraumurinn er svona lokalagið á hjá okkur og svona fastri dagskrá, en síðan er einhver daldið að auka lögum til ef þið klappið vel. En nú er það Fjalladraumurinn. Já, svo eru fullt af sameiginlegum lögum mættir með Karlakór og öðlingum. En byrjum á Fjalladraumnum. Svolítið frí, þá fer ég á jeppanum óbyggðir í. Að dvelja á fjöllum er dásamlegt líf, þá djarfuru brekkur og tindana klíf. Þar slæ ég úr tjaldi í lítilli laut, til lind sem ég þekki og áður ég naut. Ég grilla og gleð mig við allt sem að má, það gerir svo margt hérna fjöllunum á. Og hvað ég þrái að þeysa fjöllin, þegar ég svo glaður
lands upp í fjallanna sal, ég ferðbúinn heima með jeppa og mat. Og hvað ég hef þrái að þeysa fjöllin, þegar ég svo glaður á því, og þá að heyra hlátra sköllin, þá hvíslið allt jeppanum í. Og hvað ég hef þrái að þeysa fjöllin, þegar ég svo glaður á því, og þá að heyra hlátra sköllin, þá hvíslið allt jeppanum í. Grétar minn, þú mátt standa upp og við klöppum fyrir þér. Klappiði vel fyrir Grétari Miðeng. Hann á textan. Og svo er tónsmiðurinn hérna á efsta bekk. Negðu þig Linur almennilega. Ég kannist nú við hann. Herðu, já, við erum náttúrulega með aukalög. En aðeins að segja ykkur eina sögu af Konna. Hún reyndar gerðist fyrir dálítið löngu. Þá var hann að vinna einmitt í mínu heima héraðist í Vík, sko, og var þar bílstjóri og hann var einu sinni að borða í Víkurskála. Þá komu inn þar helvíti mikli ribbaldar 3 á mótuhjólum og voru með einhvern dólg og Konni gat nú ekki þagað og fór eitthvað að rífa kjaft, en það er nú ólíkt honum. Nema það að sá fyrsti, hann drap í sígarettunni á disknum hjá honum og næsti hrækti í glasi hjá honum og sá þriðji kvoldi matadisknum hjá honum. Og þá fór nú Konni bara út, lét sig hverfa. Svo þegar að þjónustustúlkan kemur að taka þetta saman á borðinu, þá segja þeir við hana, mér er helvítis aumingi þessi Konni. Þá sá hann, já, og hann er alveg afleitur bílstjóri, því að hann bakkaði við 3 mótorhjóli þegar hann var að fara hérna frá húsi. En við ætlum núna að syngja kvöldið og fegurðina yfir sumarið. Jó, við bíðum eftir að það komi. Fyrst þegar kvöldið er fagurt, eftir hann Ingólf Þorsteinsson, textinn en enskt lag. Og svo að lokum, áður en við fáum karlakórinn með okkur, er kvöldblíðan loggværa. Og tökum þessi 2 lög og svo framhald og eftir. Takk, takk. Við skulum
rétt. Kærar þakkir fyrir þetta. Verðið nú ekkert að klappa meira fyrir þeim. Það er alveg nóg. En núna kemur allar hann Addi-Gauti að töfra fram fyrir okkur smá kveðju frá honum Konna beint. Og bið ykkur bara að hlusta vel. Komið sæl og takk fyrir að koma á þessa styrktartónleika fyrir okkur. Ég er nú komin í góðar hendur hérna á Reykjalund í endurhæfingu eftir þetta hörmulega bílslys. En ég er nú bara jákvæður og ætlast til að ná bara fullum bata. Ég langar bara fyrst og fremst að þakka fyrir. Þakka fyrir allar kveðjur og hlýhug sem er búið að sýna og senda til mín og til okkar. Það eru frænt fólk og fjölskyldur og vinnir og kunningjar og nágrannar sem hafa hlaupið tilbaka fyrir okkur. Og svo vera að þakka Mæju og Þráni sem að halda búinu gangandi fyrir okkur. Og það er nú ekki hlaupið af því. Þetta er mikið verk að vinna. Þannig að ég ætlaði bara að þakka fyrir og þakka Karlakór Rangæinga, mínum kór og söngkópnum öðlingunum fyrir að syngja á þessum tónleikum fyrir okkur. Gott bræðralag. Takk fyrir. Þakka ykkur kærlega fyrir þessa góðu undirtektir. En nú ætla kórarnir í sameiningu að syngja 2 lög og kannski eitthvað meira ef þið klappið hrakalega, en ég ætla að kynna 2. Það fyrra er náttúrulega þetta lag sem að Karlakór Rangæinga syngur held ég alltaf á öllum tónleikum. Það er Rangá þing, lag Björgvins Þ. Valdimarssonar og Ljóð Sigurjóns Guðjónssonar. Þetta eru góðir og gegnir Rangæingar. En það semur engin svona perlu nema að vera úr héraði, það er alveg klárt. Og hitt lagið líka á héraði, voru 3? Nei, já. Vor í Þórsmörk. Það er lag eftir Jón Þorsteinsson og Sigurhamrum og texti Guðjóns Helgasonar Rauðuskriðum. Og raddsettingin er eftir hann Guðjón Halldór, okkar hér. Þannig allt er þetta heimafinn í baki. Hvað var eitt enn, Dóri minn? Var það ekki aukalega? Þið kynnið það þarna, félagarnir. Þetta er bara nóg fyrir okkur og við tökum ábyggilega eitthvað meira ef þið viljið. En bara kæra þakkir fyrir og komuna öll sömul og já, ég er bara góða heimkomu svo. Takk.
Búin að stilla þetta fyrir mig en klikkaði eitthvað aðeins. En hérna, kæri vinir, mér langar aðeins áður en við förum heim að hérna, ef ég get, þakka fyrir það frábæra bakland sem við höfum hérna. Það var ómetanlegt og mér langar líka að þakka að því að við fórum á hérna slysstað við Helga, þakka þeim sem var komið þangað, hvað viðbragðs aðilum og öllum. Það sem skiptir máli svona, það að fyrsta hjálp sé góð og við sáum það að hún var það og við gátum svo sem ekkert gert og ég vil þakka fyrir það. Þessi stuðningur sem við höfum fengið gegnum þetta ótrúlegur. En það á brattan að sækja fyrir kona en eins og hann fram hefur komið hann í góðum höndum hann á Reykjalundi. Og hann sagði búin að vera hérna í 2 daga þá sagði hann orðrétt, það ekkert að mér. Hér fólk sem hefur verið að berjast árum, mánuðum, jafnvel áratugum saman við það ná heilsu. En ég kem til með að ná mér. Þannig gamla bjartsýnin að leiðarljósi og það þetta að komast ótrúlega langt á henni. En ef þið eru á leiðinni eða ferðin í bæinn og hafi lausan tíma, þá opið á Reykjalundi frá 4 til 9 á daginn og frá 11 til 4 á helgar. Hringja í kallinn og hressan við, því að það eru hæðir og lægðir í þessu. En eina nóttina rétt eftir þetta gerðist þá var andvökunótt hjá mér og það var til í kollinum á mér svona lítið ljóð sem ég færði þeim hjónunum og þau báðum flytja hérna. Ég ætla að vona mér takist það. Það heitir Verum þakklátt. Örlög sín víst enginn getur flúið og oft lífið biturt bæði og snúið en alltaf má samt ýmsa fleti finna sem auðveldar úr okkar málum að vinna. Ekki láta smámál okkur ergja, úr því verð oft leiðindi og kergja. Látum frekar ljósið okkur leiða og leifum góðum vinum úr því greiða. Góðir vinir eru gulli betri, við gleymum ekki því á þessum vetri. Innstu þakkir öllum viljum færa sem efla von og lífið endurnæra. Verum þakklátt fyrir lífið sem á Guð oss gaf. Verum þakklátt fyrir daginn hér í dag. Verum þakklátt fyrir brosin sem birtu veit og il. Verum þakklátt fyrir það að vera til.
ríðum og rekum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, þannig skemmti sér landinn. Ríðum og rekum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, þetta stórkostleg reið. Blóð enn í öskunni og flatbrauðsneið í töskunni. Lögg enn í flöskunni, við komum ösku fullir heim. Ríðum og rekum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, þannig skemmti sér landinn. Ríðum og rekum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, þetta stórkostleg reið. Blóð enn í öskunni og flatbrauðsneið í töskunni. Lögg enn í flöskunni, við komum ösku fullir heim. Ríðum og rekum yfir sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, þannig